ibandla lase Z.C.C nebandla la KwaShembe amaNazaretha. Sijonga lamabandla omabini angamabandla agcwele abantu bakaThixo abathandwa nguThixo obadale ngomfuziselo wakhe, abakwezindawo befuna uncedo lukaThixo, befuna uThixo. Noba kungathiwani ngalamabandla amabini sithetha ngawe, elinye lile lamaZulu elinye lingelamaPedi, lamabandla anabantu bakaThixo. Uba ngabana lamabandla arongo ayingabantu abakuwo abarongo abahamba lamabandla, futhi eyona nto efuneke yazeke ngabafundisi abana banemfundiso bafundisa abantu abangaba baberongo, ngabo abarongo, ngabo ababa right ababafundisi. So ke loo nto ithetha into yokubana ibandla, abantu abasebandleni abakwazi barongo, kodwa into ebarongo imfundiso abayifumanayo. Abafundisi ke bebandla lase Z.C.C nebandla la KwaShembe ngabo abanoxanduva lokufundisa abantu ngoThixo, kodwa babayafeyila ukufundisa abantu ngoThixo. Loo nto ithetha uba barongo kuloo ndawo. Yiloo ndawo ke lamabandla awufanele into yobana agwetywe kuzo. Kufanele sijonge futhi nezinto efanele sizijonge uba zihambelana na noThixo okanye azihambelani noThixo. Ngaba lamabandla mhla ayesakhiwa ayesekelezelwe kuThixo na, okanye ayesekelezelwe entweni ithile okanye mntwini na? Yiloo nto fanele siyifumane siyiqonde ngalamabandla, ngokuba sijonge ilizwi uba lithini ilizwi lona. Ndiyanibulisa ke bantwana begazi, bantu bakaThixo abakholiweyo nabasindisiweyo, nawo basezawukholwa basindiswe. Masifunde izwi. Sibheka incwadi yeDeuteronomy u-18 verse 10 kuyotsho ku-12. Maze kungafunyanwa namnye kuwe ucandisa unyana wakhe nentombi yakhe emlilweni, novumisayo, nolitola, nohlaba izihlabo, nokhafulayo. 11. Nobopha ngamabophe, nobuza konesholoku, nosiyazi, noquqela kwabafileyo. 12. Kuba balisikizi kuYehova bonke abenza ezo zinto. Kungenxa yaloo masikizi lento uYehova uThixo wakho azigqogqileyo zingabikho ebusweni bakho. Leli lizwe silifumene apha lilizwe lithetha kakhulu ngento bana abantu batsitshiswe imililo, kwenziwa amasiko okutsibiswa abantu imililo, amatola, izangoma, inyanga, bonke abantu abawuthiwa abaneshuludu, abantu abanedlozi, abantu abathetha nabantu abafileyo, abaquqela abantu abafileyo, abantu abalele ukufa, abantu abaphansi. Zizinto kuthethwa ngazo apho uba mazingaze zenziwe, makungafumaneki namnye ezenza ezi zinto, ngokuba abantu abenza ezo zinto baba ngamasikizi kuThixo, baba lisikizi kuJehova obadalile. Le nto uJehova ebagqogqa abantu abenza ezo zinto. Abantu ke balamabandla amabini Z.C.C kunye naye uShembe bangabantu abathi xa besebenzisa iBhayibhile bakote kwi-Old Testament. Izinto abazikotayo bazikota kakhulu kwi-Old Testament, kwaye ke abagxilanga kakhulu ekufundiseni ngelizwi, kodwa bagxile ekufundiseni ngezinto ezizizinto eziphathekayo, izinto ezisetyenziswayo ngabantu, izinto abantu abakholelwa kuzo, ingelilo ilizwi ngamandla, abagxilanga kulo. Kodwa siyeva into yobana aba bantu bazibiza abakwaShembe into yobana bangamaNazaretha. Yinto ekufumanekayo eBhayibhileni into yeNazaretha. iNazaretha kulapho kwazalelwa khona uYesu Kristu, ulo bizwayo ngoba ungumNazaretha uYesu Kristu. Bathathe loo ndawo bayisebenzisa. Ama-Z.C.C wona athathe intaba, aba nentaba ibiza into yobana yiMount Moriah, apho ke sazi khona intaba eyiMount Moriah ifumaneka eBhayibhileni, apho wakhonjiswa yona uAbraham nguThixo. Bazibiza uba bangamazayoni ke abantu base-Z.C.C.
iZion ke siyayazi uba yintaba kaThixo kwindawo yaseJerusalem ibizwa uba yiZion. Yiloo ndawo abazithathile basebenza ngazo. Kodwa siyafumanisa uba xa begxile ezintweni bagxile ezintweni eziphathekayo ezifana nokufuthiswa kwabantu, ezifana nokugajiswa kwabantu, ezifana nokuba abantu funeke babe nasithombe sithile somuntu uthile basixhome ezindlini zabo, bafake izipeleti, bafake izinto ezingamatsheni ezifakwayo ezine picture yomuntu othile. Abantu abanjalo bafundiswe ezo zinto, befundiswa ngabafundisi bezo ndawo. Ezo ndawo ngabe bazifunde phi na? Bazifunde kwiBhayibhile, bazifundiswe nguThixo kwisini na? Zibuyaphi ezo mfundiso zoba abantu basuswe ekuthini bakholwe nguThixo okwazi ukwenza konke, bodwa benziwe into yobana basebenzise iikofu, basebenzise ivasilina, basebenzise izinto eziphathekayo kuthiwe ziza kubalapha, kuthiwe zizawubakhusela, izinto ezifana nezipeleti, amabheji, izinto ezifana nokubethelwa kwemizi, kufakwa amacingo emizini wabantu. Ingaba ezi zinto zibuyaphi na? Bazifundiswe nguThixo abafundisi ababantu uba mabenze ezi zinto na? Ngabe elithemba awuba mababeke ithemba labo kwezi zinto ibuyaphi loo nto? Siyayazi into ukubana exesheni elininzi abafundisi bayo iZ.C.C kunye noShembe nabaprofeti bakhona baye bafune kakhulu ukusebenzisana nezangoma, bafuna ukusebenzisana nabaphansi. Abantu abahamba kwezindawo baye bakhuthazwe uba benze ezi zinto ezinxulumene namasiko, ezinxulumene nezithethe, ezinxulumene nezangoma nomoya wabaphansi, kuhlatyelwa abaphansi, kwenziwe amasiko. Bahambelana naloo nto ngenxa yento yobana befundisa abantu izinto ezingekho seBhayibhilini, izinto ezinganalo ukholo olulukholo lukaThixo, ezingazange zafumaneka nalapha eBhayibhilini, ongazange kwaze kwathethwa nangazo apha eBhayibhilini. Kodwa siyeva apho uba uyakhuza uThixo uba zingenziwa izinto ezidibaniselene nezinyanya, ezidibaniselene nabaphansi, ezidibaniselene nedlozi, ezidibaniselene nezangoma. Masifunde futhi ncwadi kaLeviticus 20 uverse 27. Indoda nenkazana xa bathe banesholoku baba ngosiyazi mababulawe bafe baxulutywe ngamatye, amagazi abo abe phezu kwabo. Siyeva ke ngokuba apha kuyale into yobana umntu onedlozi, umntu onethongo, umntu owusiyazi, umntu onalowo moya makabulawe xa indoda nobe ngumfazi, maqulutywe ngamatye, angabikho phakathi kwabo ukuze igazi lakhe libe phezu kwakhe, ngoba uThixo akafuni into edibaniselene nezo zinto, akafuni aba bantu abakhonza kwezo zinto, ufuna kunqulwe yena yedwa enguThixo. Ngoko ke ngoko aba bantu base-Z.C.C abangabafundisi nabaprofeti bakhona bazifunde phi ezi zinto zokufuthisa abantu, izinto zokugabhisa abantu ngeekofu nazo zonke into ababagabhisa ngazo, nokuba abantu babathumele ezinyangeni, babathumele uba mabawenze amasiko, into bayifunde phi loo nto? Loo nto siyayifumana uba yinto yenziwa zizangoma, bayifunde ezangomeni, bayifunde ebaprofetini abangabaprofeti abahamba ngomoya wamathongo, umoya wamadlozi. Loo mimoya yiloo moya abasebenza ngayo, nezithombe, ukukhonzwa kwezithombe, ukubekwa kwezithombe zemadoda athile ezindlwini zabo, abantu abakhonza kwezindawo, nokusebenzisa izinto babeka ithemba labo umuntu uba nditye ivasilina, uba ndithambise ivasilina, uba ndifake ispirit ndistrongo. Zizinto ezifana ntwatse nezinto ezenziwa zizangoma okuyimithi ebayisebenzisayo. Nabo basebenzisa ezi zinto ngokwendlela yemithi, ngokwemithetho, ngokwendlela yezangoma nosiyazi namatola, abantu abanamadlozi, abanemimoya yabantu abaphansi. Ngoko ke loo nto imfundiso yabo ingagxilanga eBhayibhileni kuba iyakhabana neBhayibhile, ikakhulukazi bagxile kwezo zinto nokufundiswa kwelizwi babantu bazuba ukuze baye ezulwini bazawuya kanjani, ukuze bafikelele ukumazini uThixo nokufikelela kumoya oyingcwele. Abathethi ngomoya oyingcwele kuba abawazi umoya oyingcwele, into abayaziyo yimimoya yabantu abaphansi. Umoya oyingcwele abafundisi ngawo. Loo nto xa ungumntu okholwa kula mabandla okanye uhamba kula mabandla,
zizinto ofanele uziqaphele ube neBhayibheli ufunde iBhayibheli ukuze ufunde uqonde izinto ezizizwe ezifunwa nguThixo nezingafunwa nguThixo ezibe yimingeneleli ephuma kwezinye indawo. MntakaThixo ndiyakucebisa kule ndawo ngoba ndiyakuthanda noThixo uyakuthanda uyafuna ukukuhlangula uba ufikelele kuyazini inyaniso ube senyanisweni wenza izinto eziqondileyo noThixo. Masifunde ivesi elikuYohane 14 uverse 6 uthi uYesu kuye, ndim indlela, ndim inyaniso, ndim ubomi, akukho namnye uzayo kubawo engezi ngam. Lelizwi ke apha elikhombisayo uYesu Kristu nguye oyindlela, nguye ubomi, nguye inyaniso, nguye ofaneleke anqule, nguye ofaneleke afunwe. Ngengoko ke ngoko kulamabandla akukho uba bangafundisa ngoYesu Kristu, akukho uba bangafundisa ngeNew Testament ngokuba iNew Testament ithetha ngoYesu, iphakamisa uYesu ongunyana kaThixo uba makuphakanyiswe yena. Ngoko ke bona banamadoda abawaphakamisayo angulirhanyana nendoda nguShembe ebizwa uba nguShembe, eyona ndoda ephakanyiswayo okuyiyona ndoda ibizwa uba yeyona ndoda enkulu ofanele ihlonitshwe, nezithombe zayo fanele zifakwe abantu, zesatywe ngabantu, yoyikwe le ndoda. Ngani? Ngoba le ndoda ifakwa endaweni kaYesu Kristu, abakwazi uba bangashumayela uYesu Kristu. Kanti iBhayibhile ithi uYesu Kristu nguye yedwa indlela yokuya kuThixo, nguye yedwa indlela eya ezulwini. Loo nto ufanele ufundiswe uYesu Kristu, kube nguye obekwa phezulu, kube nguye onqulayo. Uthe uYesu Kristu xa ithetha wathi, ze singabi natata umbi ngaphandle kwakhe uThixo, ngoba utata wethu mnye usemazulwini. Uthe sesingakhonzi mntu, sesinganquli mntu, siphakamise yena yedwa unyana kaThixo ofanele ukuphakanyiswa, njengaye intonga uMoses wayiphakamise entlango, njengenyoka yobhedu owayiphakamisa uMoses entlango, nguye ofanele aphakanyiswe uYesu Kristu. Ayizizo ezinye izinto, ayingabo abanye abantu, ayingawo amanye amadoda, ayingabo abaprofeti abathile, kodwa ngunyana kaThixo wabethelela emnqamlezweni, wafa wavuka, ngegazi lakhe sahlanjululwa, ngegazi lakhe safumana uxolela kwizono zethu, hayi ngegazi lamanye amadoda, hayi ngeemfundiso zamanye amadoda, kodwa ngeemfundiso zikaYesu Kristu, ngeemfundiso zomthetho kaYesu Kristu. Ngoba umthetho omdala, iTestamente, beyifundisa ngokuza kwexesha apho uThixo ethe khona xa ithethe izwi lakhe, wathi liyeza ixesha apho ndizawenza umnqophiso omtsha nabantu bam, apho ndiyawuthi khona ndifake ezintliziyweni zabo, ndibhale umthetho wam, iimfundiso zomthetho wam ezingqondweni zabo, ndibenzise umthetho wam. Ile nto uThixo wayisiza kuye, wayifudula esizisa kuyo ngomthetho omdala ongokaMoses, apho khona wawuphelela umthetho kaMoses. Kufuneke umthetho ongengokaMoses kodwa umthetho ongokaThixo oza ngonyana wakhe uThixo. Kulapho sisiwa khona, kulapho iTestamente entsha ingena khona, engumnqophiso omtsha, ngokuvumelana noYesu Kristu bungunyana kaThixo, ungene kukuvumelana naye, ube utye emzimbeni wakhe, usele egazini lakhe, ukuze ube nesivumelwano naye, ulingene izulu, waziwe nguThixo, uvunywe nguThixo. Ngoba omdumisayo unyana kaThixo nomkholwa unyana kaThixo akasoze adaniswe nguThixo nangunyana kaThixo, uyomvuma naphambi kwabantu unyana kaThixo lowo muntu owenza lona. Xa uvuma uYesu Kristu ke ubhaptiswe kuYesu Kristu, uyawuvunywa nguThixo. Xa ukulamabandla uyasilela kwezi zinto uThixo azifunayo. Xa ukulamabandla kufanele ujonge kwezi ndawo sithetha ngazo kule Bhayibheli, kule ndawo iBhayibheli igxile kuzo apha, imfundiso kaThixo nomthetho kaThixo omdala kunye nomthetho kaThixo omtsha. Ngoba abantu abalapha bakulamabandla bafundisa kakhulu ngento yeTestamente endala, kodwa bazifunde ezindawo ziphikisayo into yobana akufanelanga kwenziwe ezi zinto bazenzayo, nale mfundiso abanayo okuyimfundiso ephuma ezangomeni, engasimfundiso ephuma kuThixo, eyoba abantu benziswe izinto bakholele ezikofini nasezivaselenini. MntakaThixo, uyamdinga uYesu Kristu ongumhlanguli, ongumfeli wakho kuloo ndawo kuye. Ndiyakucela into yoba khawenze sisigqibo soba wamkele uYesu Kristu abe yinkosi nomsindisi, ufunde ngaye ukuze ufumane indlela, ngoba uyindlela, ububomi, uyinyaniso yokuya ezulwini. Ngaphandle kwakhe awunakwazi ukuya ezulwini, uzawulahleka, ulahlelwe ngaphandle, mntakabawo. Ndiyakucela khawenze sisinqumo ke dadewethu, mfowethu, makuthi ke kube kuhle kuwe uthando noxolo likabawo ongumsindisi wethu kunye nonyana wakhe inkosi yethu, nobudlelwano nomoya oyingcwele buhlale nathi ngoku de kube kunaphakade. Amen.